Бэҕэһээ Аллайыаха оройуонун Чкалова бөһүөлэгэр ититии ситимигэр саахал тахсан хочуолунайдарын тохтото сырыттылар. Тоҕус чааһынан дьиэттэн ууну сүөкээтилэр, дьиэлэр оһохтоохтор, сэттэ хонукка тиийэр оттук мастаахтар. Бүгүҥҥү туругунан бөһүөлэк хочуолунайа үлэлии турар, саахал содулун туоратыыга ситими чөлүгэр түһэриигэ үс техника 12 киһи үлэлиир. Ону тэҥэ Чокурдаахтан биэс киһилээх анал биригээдэ таҕыста диэн республика дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ пресс-службата иһитиннэрэр. Дойду правительствота саҥа федеральнай суоллары тутуу кэлэр сыллааҕы үбүлээһинин 4,4 миллиард 200 миллион солкуобайынан аччатта. Бу туһунан «Известия» хаһыат суруйар. Ол аата 2010 сылларга Россия транспортнай тиһигин сайыннарыы тус соруктаах федеральнай программаҕа киирэ сылдьарын курдук, Росавтодор чугастааҕы 5 сылга 4 200-тэн тахса километр суолу кэмигэр үлэҕэ киллэрэр кыаҕа суох буолар. Онон тустаах программаны толоруу болдьоҕун өссө икки сылга 2022 сылга диэри уһаттылар. Дальний Восток уонна Байкал регионун сайдыытын фондата бу сыл бүтүөр диэри Уһук Илин федеральнай округар сэттэ инвест бырайыкка 11 миллиард солкуобайы көрүөҕэ. Уон сылга диэри бэриллэр кредит сылга уон бырыһыаннаах. Санатан эттэххэ, государствоттан өйөбүл ылыахтаах инвест бырайыактары талыы бастакы түһүмэҕэр Төрдүн сайаапка кэриҥэ киирбитэ. Алтынньы сүүрбэһис күнүттэн сэтинньи уон үһүс күнүгэр диэри дойду илиҥҥи өттүн сайдыытын министерствота бырайыактары талыы иккис түһүмэҕин ыыта турар. Сэтинньи Байанай ыйа, онон тыаҕа-тайҕаҕа бултуу тахсааччы уонна муҥхаһыт элбиир, онуоха сэрэҕэ суох туттууттан араас быһылаан тахсара эмиэ үксүүр, сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Бу дьыл алтынньы 22 күнэ Уус Маайа улууһугар икки балыксыт сүппүтүн көрдүү быыһыыр сулууспа суһаллык айаҥҥа турунар. Өрүһү кыйа көтөн туох баар учаастагы сыныйан көрөн, муна-тэнэ сылдьар балыксыттары булан ылаллар. Бу курдук быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ төгүрүк дьыл устата ортотунан 205 инчэ киһини өрүһүйэллэр. Ол эрээри хомойуох иһин былаҕайга былдьатааччы ахсаана аҕыйаҕа суох. Сүүсчэкэ киһи ууга түһэн олохтон туоруур. Кинилэртэн сорохторо бултуу-алтыы сылдьан сыыһа-халты туттаран иэдэйэллэр. Биир оннук быһылааҥҥа Өлөөн улууһун булчуттара түбэспиттэрэ. Хайдара пари гынаат. Ураа буол. Өлүгүнэ майнаан Үттэн киирбитим. Хиэр кээспит. Бардаан. Урааны кытта. Быра таҥас баар буолан дигнээхти таҕыстым. Алдьархай тахсыаҕын ууга дагдайар анал таҥас абыраатаҕа ити. Маннык көстүүмнээх буоллахха, тымныы муустаах ууга икки чаас тулуһуохха сөп. Саха иһигэр Арктикаҕа итинник плавающий костюмнар наһаа наадалар. Оччоҕуна биһи сылга биэнчэ киһини быыһыахпыт этэ. Маны тэҥэ быыһанар, өрүһүнэр атын да ньыма элбэх. Итинтэн биирдэстэрэ спутник нөҥүө сибээс. Үгэс кэриэтэ булчут ханна хайа диэки сонордоһо сылдьарын оннооҕор чугас да дьоно билбэттэр. Онтон күүппэтэх өттүттэн дьылҕа тургуттаҕына, быыһыыр, өрүһүйэр суос-соҕотох суолунан баҕар сибээс буолуон сөп. Холобур, итинник трекердаах ити Птенец диэн самолет ити Оленекка сууллан баран баттаабыттара ол координата биллэн тахсыбыта. Ону булчуттарга киһи аайы оннук баар буолуохтаах. Билигин муус халыҥнык тоҥо илигинэ итиэннэ саас ырбыы тахсар кэмигэр ордук сэрэхтээх буоларга туһааннаах сулууспа үлэһиттэрэ этэллэр. Чуолаан баай байанай булдун сонордоһор булчуттар сэрэхтээх буолалларыгар ыйаллар. Екатерина Мосова, Афанасий Николаев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кыратык туһаммыт сыа балыкпыт тугуну кардыгар араас ыарыыга тиэрдэр. Ол туһунан Сунтаардаах корреспондеммыт Мария Кобельянова кэпсиир. Сөбүлээн аһыыр тугунуокпут сорох содула араас ыарыыга тиэрдэр. Тугунуок. Мм, элбэх да дьон сөбүлээн аһыыр аһа. Маныаха ымсыырбыт баҕа санааттан тугунуогу тууһаан, болдьоммут үс күнүгэр сытыарбакка, тулуймуна сиэн кэбиһээн син биир тахсар. Сиэм бу. Аха, төһөлбөҕүй? Добуочча элбэх. Туунугу да. Аха. Тэһин. Билгитта. Хоок, араһыыба Биирдэ иккитэ да. Суох сиэччим хохсугунугу. О биир дэрэһиибит. Билэһин арайым була. Аһарат бэһиэбэтэхпит. Ох, кыра. Бүлүү эбэ хотун барахсан экологическай туруга сатараан, билигин өрүстэн астанар балыктарбыт бары да кэриэтэ араас ыарыылаах буолаллар эбит. Сайын устата өрүс үрдүгэр олорор нэһилиэктэргэ тугунук пробатын иккитэ-үстэ ылан бэрэбиэркэлээһиҥҥэ киһини дьиксиннэрэр хартыына көһүннэ. Биэс алта сыллааҕыта дифиллоботриот ыарыынан биһи улууска биэс, түөрт биэс киһигэ дьэр буоллаҕа билигин уже Бу 2014 сыл туругунан 52 киһи буолла. Бу билиҥҥи туругунан бу сылга киирэн баран уже 37 киһи булулунна. Бу ыаллыы сытар улуустарбытыгар бу ыарыыга турук эмиэ Мииннэй улууһугар көрдөрүүлэрэ аһары үрдүк. Ньурбаҕа эмиэ бу биһиги көрдөрүү курдук туох да ыарыы көрдөрүүтэ баар. Исследованиены барбыт туох балыкпыт пробаларыгар биһэн үс бырыһыаныгар Ол аата бу лифтик баара көһүннэ. Самаан сайын устата тугунуогунан күндүлэммит, сиэниллиэхтээх анал болдьоҕун тутуспакка, ымсыыттан амсайа охсубут дьоҥҥо анаан СЭС лабораториятыгар уонна киин балыыһаҕа анализ туттарарга аһаҕас аан биллэрилиннэ. Онон тугунуогу амсайбыттар сэрэххэ бу бэрэбиэркэни бараргыт наадалааҕа ыйылынна. Тугунуогу иһэбит дьоҥҥо анализ ыла тураллар дии, ону билэҕин дуо? Суох. Онно барыаххытын наада эбит. Да. Билэн барыам этэ атта. Билэн. Үчүгэй диэбиттэр. Оох биһи билбэтэх. Ханнараах бутумаам. Билэн аха. Тугунок, мм, остуолбут мааны аһа. Мм, ыарыыга эмиэ тиэрдиэн сөп эбит. Онон убаастабыллаах көрөөччү ымсыырбычча ыарыыга ыгыттарымыаҕыҥ, аска сиир сиэбэт кэми эмиэ көрүнүөҕүҥ. Мария Кобельянова, Дамир Сергеев, Алквиат Алексеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бүгүҥҥүттэн инникигэ Эрэл диэн аһымал фестивал үс күннээх үлэтин саҕалаата. Тэрээһин бүөр-быар ыарыытыттан эмтэниигэ, операцияланыыга, нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыытыыга туһаайыллар. Маны сэргэ донордааһын уонна өлбүт киһи тыыннаах органын көһөрүү боппуруостарын көрдүлэр. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ Москваттан профессор Евгений Ачкасов уонна медицина спорт эйгэтигэр үлэлэһэр Александра Иовлева кытыннылар. Бу күҥҥэ Дьокуускайга 14 тыһыынча кэриҥэ инбэлиит баара биллэр. Мантан 1683 үһэ 18 сааһыгар дылы уонна оҕо буолар. Диализ эмтэниитигэр аҥардас киин куоракка 235 киһи ааҕыллар. Операцияҕа сылга биир-икки квота көрүллэр. Манна органы көһөрүү босхо ыытыллар. Ол эрэн ыарыһах ахсаана элбэх буолан уочарат да халыҥ. Онтон Омскайга, Новосибирскайга операцияланарга балтараа мөлүйүөҥҥэ тиийэ харчы ирдэнэр. Трупная трансплантация Табыллар биһиэхэ тоҕо диэн аймахтарбытыгар сөп түбэспэттэр. Бириэмэтэ биллибэтинэн биһиэхэ мээрэйдээх баҕайы төһө өр онно олорорбут эмиэ эдэр ыалга сложный буолла дии. Онтон туох ол иһин манна оҥороллоро буоллар биһиэхэ ордук буолуо этэ. Бу күҥҥэ өлбүт киһи тыыннаах органын көһөрүүнү нэһилиэнньэ ситэ өйдүү илик. Киһи органын иккис тыыннааһын ордук элбэхтик Испанияҕа оҥоһуллар. Маннык дьайыыны урут таҥара үөрэҕэ утарар эбит буоллаҕына, билигин бары өттүнэн өйүүрүн биллэрэр. Киһи доруобай органын ииҥҥэ илдьэ барыа суохтаах диэн санааны тутуһаллар. Маны сэргэ олохтон барбыт киһини чугас дьоно биһигини араҥаччылыы сылдьар диэн этээччилэр. Бу өйдөбүл аймах киһитигэр органын көһөрүүгэ эмиэ суолталаныан сөп. Мэйиитэ өлбүт киһи диэн, ол буола сокуонунан өлбүт киһинэн ааҕыллар. Уонна иккиһэ буоллаҕына биологическая смерть диэн. Ол аата бу киһи органа барыта өлбүтүн диэн. Бу манна трансплантология ити мэйиитэ өлбүт киһи органнарын ылыллар. Ортотунан чалта чаас иһинэн ылан уже перезарядка барыахтаах. Маныаха медицина бары өттүнэн органы көһөрүүгэ толору бэлэм, дьон-сэргэ ис эйгэтинэн өйдүүрэ эрэ наада. Бүөргэ операцияны Саха сиригэр 2001-тэн, быарга 2013 сылтан оҥороллор. 2012 сыллаахха пересадкалаппытым. Папам донор буолбута. Уже үс сыл тухары барыта үчүгэй, папам эмиэ үчүгэй. Здоровьетын постоянно көрдөрүнэ сылдьар. Например, 60 саастарыгар да донор буолаллар. Аны папам например, 59 сааһыгар успейдаан здоровьета үчүгэйин буолан, хөп түбэһэн донор буолбута. Инникигэ эрэл социальнай бырайыак ТКТ.ру порталга ыйытык оҥорбута. Манна органын донордырга 90% киһи сөбүлэспит. Олохтон барар түгэнигэр органын биэрэргэ биэһин бырыһыан. Онон билигин кыра-кыралаан нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр үлэ күүскэ ыытыллан эрэр. Өлбүт киһи биир доруобай органа ким эрэ олоҕун быһыан сөп. Органнай донорство туһунан дьоннорго нэһилиэнньэҕэ кэпсиибит диэн. Оттон бу бүгүн фестивальбыт биир туга задачата ол сыала-сорго ол. Нэһилиэнньэни нэһилиэнньэҕэ бу аан маҥнай биһиги органнай донорство туһунан кэпсиэхтээхпит диэн. Бу үс күн устата фестиваль иитинэн ийэлэр оҕолорго Бүөргүн харыстаа биир стакан уута ис, трансплантацияҕа мин сөбүлэһэбин диэн аахсыйалар, аһаҕас кэпсэтиилэр ыытыллыахтара. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кэлэр 2016 сылга Олоҥхо ыһыаҕа Дьааҥы улууһугар кырдьаҕас Верхоянскай куоракка буолуохтаах. Дьааҥыла билигин республика таһымнаах улахан тэрээһиҥҥэ күүстээхтик бэлэмнэнэллэр. Олег Колесов салгыр. Дьааҥы улууһун 17 нэһилиэгэр ыһыахха бэлэмнэнэр үлэ күөстүү оргуйар. Уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр ыһыах киэргэлин симэҕин тигэллэр, олохтоохтор ыраахтан кэлбит ыалдьыттары көрсөргө тэринэллэр. Иистэнньэҥнэргэ маастар-кылаастары улуус үрдүнэн бастакытын вебинар көмөтүнэн ыыттылар. Ону таһынан сүрбэ сэттэ саҥа кинигэни бэчээттэтэн, олоҥхону үйэтитиигэ үлэ барбыт. Бу Дарья Андреевна Томская Чайка Саха сирин олоҥхотун, Дьааҥы олоҥхотун аан дойду таһымыгар таһааран бу күн бүгүнүгэр диэри биһиги бу көлүөнэлэр, эдэр оҕолор, ыччаттар бары ол кини матыыбынан толоро сылдьаллара олус кэрэхсэбиллээх уонна биһиги бу дьааҥылыы тыыны илдьэ сылдьарбытын, дьааҥылыы олоҥхону илдьэ сылдьарбытын бу олоҥхобут ыһыаҕар көрдөрүөхтээхпит уонна онно аналлаах билигин ол фестивалларбыт, араас семинардар, мастер-класстар буола тураллар. Улуус социально-экономическай культурнай сайдыыга бу олоҥхо ыһыаҕа суолтата улахан буолуо. Россия үрдүнэн саамай кыра уонна кырдьаҕас куоратынан биллэр Верхоянскай куоракка ыһыах ыһыллар түһүлгэтин быһааран, күрүөтүн-хаһаатын оҥорон, сирин тэҥнээн олороллор. Правительство туруорсар вопроспут буолар олоҥхо дьиэтин аһыы. Кэнникитигэр биэхэ детская музыкальная школа бэриллиэҕин наада Верхоянскай куоратыгар. Уонна иккис объекпытынан бу Арчы дьиэтэ диэн курдук Баатаайы нэһилиэгэр олохтуохпутун наада. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамыытын республика дьоно интернет ситиминэн көрө олорор кыахтаныахпыт. Күн бүгүн саҥа электроннай сайт таҥыллан харата бүтэн үрүҥэр тахсарын күүтэллэр. Бу сайтка киирдэххинэ олоҥхоҕо сыһыннаах саҥа туох үлэлэр хамсааһыннар бара туралларын күн аайы обновлениялар, күн аайы туох үлэ буолбутун киирэн көрөҕүт. Культурнай-массовай тэрээһини таһынан республика таһымнаах улахан тэрээһин суол-иис дьону көрсүү, уу-хаар ыйытыыларыгар үлэлэһэр саҥа биэс үлэһиттээх дирекция тэриллэн үлэлээн эрэр. Кинилэр этэллэринэн олоҥхо күрэҕэр анаан-минээн биир улахан туостан моҕол ураһаны туттараллар уонна саамай сыаналаах бирииһи туруораллар. Олоҥхо ыһыаҕын бэлиэтэ буолбут Аал Лук Мас Дьааҥы сиригэр киһи кэрэхсии көрөр баараҕай тутуута буолуоҕа. Биһиэнэ оттон бу таас быыгар олорор дьон буоларбыт быһыытынан туохпут таас элеменнэрдээх киирэн биэрэр. Биэхэҕэ маспыт 11 метрэ дуу 11 метрэ диэ курдук билин ааҕыллан турар. Үрдүктээх буолар. Маха бэйэтэ атаак былаана өссө кини үрдэбилгэ турар булаҕына ыраахтан улахан курдук көстүөҕэ диэн. Бу курдук үрдүк таһымнаах тэрээһин бастакытын буолан да буолуо уустуктар бааллар эрээри ону барытын кыайыахпыт диэн санаалара бөҕөх. Олоҥхо түһэ буолбут таастаах дьааҥытык сиригэр добун тойук дорҕоонноохтук дуорайыа, омуннаах олоҥхо олох укулаатыгар олук ууруо. Олег Колесов, Саха телевидениетэ, Дьааҥы улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.